Ya me dio calor, dice David. ¿Y a la par está? ¿No vas a conseguir tu banquito, pues, papito? Bien. Mira, Uy. Mire, ya se encendió. Ya se encendió, ya tiene bastante. mira, trajiste los, ¿cómo se llama? Para mientras que haga brasa. Malvaviscos. Mira, para mientras que haga brasa. Los malvaviscos. La Fátima, qué fuerza tiene esa chamaca. Ahí caben dos. Papito, ¿puedes dejar el teléfono? ¿Ah? ¿Puedes dejar el teléfono? Ya lo pillaron. Oye, no sé por qué estás tan cerca de la fogata. Eso iba a decir yo. Bueno, yo también estoy no tan cerca, pero igual. Voy a traer los malvaviscos. Este hombre está loco. Voy a traer ¿qué? ¿Cómo se llaman esos malvaviscos? Los angelitos. Qué grande angelito va, güey. Qué grandote, yo pedí a Michael comprarlos. ¿Qué pasó, Fátima? Te veo tan pensativa. ¿Te asustaron cuando fuiste a traer el blog allá o qué? Ay, no seas chamaco. Michael te gana. Oye. Ey, Trajimos un jumbo también, pero ¿dónde está? está bueno, ya está. Muy cerca, mucho. Sí, Dios ¿Y los mío. palitos? Allá está, mira, Comanche. Detrás tuya. Detrás tuya, papito. Mira, pero no detrás tuya, que No, sí. mira. Ya no mirinda, tío. Es Fanta, no mirinda, padre. Yo sí me voy a hacer un poco para atrás porque ya me dio calor. Sí, yo no sé quién me manda a ponerme tan cerca. Ahí te voy a poner en la red. Dice Darwin que se sabe unas historias porque de hecho acá vivías, ¿verdad? Ajá, allá en mis tiempos. Hace como que Joven, digamos. Cuando la Comanche. Salía ya. No, iban a ver por qué agarré más. No, iban a ver por qué agarré más. ¿Por qué le soplas, fue? Sí, fue. Ok, voy a ver. Entonces que Darwin tiene una historias que contarnos. Qué calor. Yo no sé por qué todavía seguí cerca. La última toda pensativa, la mira. Y ese está bien. ¿Quién no ha agarrado? ¿Usted no ha agarrado? Dame. Yo no, pero porque yo estoy grabando. Ay, Dios, pésimo. Yo estoy grabando, mamita. El papadito. Papito, siéntese, ve. Si no buscamos asiento. Yo por eso te dije que fueras a agarrar aquel blog. Anda a buscar otro. Oye, la motilla. Uy, no son niños, ¿por qué manejan tan rápido? No pasa. Es que tengo que grabarte para arriba, solo media cabeza, digo, medio cuerpo se te mira. Entonces que David, después de que empiece a quemar sus angelitos, va a empezar a grabar. Ah, yo me voy a sentar. Bueno, yo no me tengo que sentar. ¿Cuántas historias? Agarra este, porque yo no me tengo que sentar, yo lo tengo que grabar. Darwin. Comanche, venía a agarrar este trozo. ¿Cómo se llama este blog? Fátima. ¿Qué pasó? Sí, hay calor, va. Yo traía frío. Está muy fuerte el fuego. Decirle que se apague un poquito. Ahí un poquito, por favor. Echarle agua para que se enfríe un poco. Se suponía que así tenía que ser. Mátela, pe. Esa es una antorcha. No me tiene que quemar. ¿Me metes una partida aquí? No me tiene que quemar. Ay, se quemó. Dale, Elías. Quema el tuyo también. Mira, pues. Va, empiezan a contar su historia de miedo, pues. Ah, pues sí, dice que... Ah, espérense, primero voy a agarrar el mío. Voy a agarrar mi, ¿cómo se llama? Bueno, tuve que comer mi malvavisco porque si no, no me iban a dejar. Entonces, ¿qué? Darwin, vas a empezar a contar historias de miedo. Ah, sí. Va, espérense, voy a agarrar un ángulo perfecto. Ay, me quemé. Completo silencio. Guarden silencio, por favor, que ahorita... Ahorita les puedo contar algo. Que mate. No, fíjate que antes aquí salía un chucho sin cabeza. A mí el humo me sigue. No, fíjate que ¡A la madre, güey! No vayas.
Uy. Sí, vamos a salir asustados. Güey. Eso fue real. Oh, güey, ¿qué es? No, espérense. No, cálmenla. Sigamos con la historia de miedo, sigamos. Yo quiero escuchar. Fíjate que antes hay una historia ¿va? De que yo iba a hacer un mandado, ya ven. Vas a ver la mano. Al otro lado. Ajá. Yo andaba en el cruce, va. Como yo salía antes. Cállense, güey, escuchen. En cicle, va. Otra vez sigue. No, otra vez. Como yo salía en cicle, va. Como salía antes en cicle, va. Otra vez. Y tenía que ir a hacer un mandado, ya ven. Ajá. Va y vine y todo, así que no le dije nada a mi papá. Pero ya era tarde. No, sí. ¿Fuiste vos, Comanche? ¿Fuiste vos, Comanche? No miraste solo un palito. Pues sí. Dice, fíjate que yo tenía tenía algo que ir a hacer allá, ¿ven? ¿Dónde? Y allá y solo vine No, a la Fátima ni se asusta. y no le... Porque es puro hombre. Ah, Me asustaban, hombre. entonces. Iba para allá, ¿ven? Iba para... No, ya te quiere pegar a... ¿Será que son niños? Ni ha contado la historia de mi Darwin. No, espera, sigan. Y yo mejor me paro para salir corriendo. Pues sí. Ajá. Iba para allá, tenía que ir a hacer un mandado, va al otro lado porque ya teníamos otra casa. Y... Va, y mira, yo iba ahí, mira, en el río, cada vez en el río, vi un bulto blanco, yo dije, es una vaca, dije. Digo, ¿cuántas había vacas ahí? Es una vaca, dije. Iba caminando, cuando me fui acercando, ya no era como un bulto, sino que era como una persona. Sí. Pero en blanco. Sí, era de blanco. Estaba en el río porque ahí pasa, pero como un poquito de agua pasa. Ajá, y ahí estaba. Otra. ¿Qué es eso, pues? Yo creo que es una Fátima, ¿sabes? vaca, ¿no? Será ¿Será tu que vaca, pero es que su suena muy raro. ese grito es como grito, no? Es como... Es como ¿Cómo? animal. Ya Pues me dio sí, y cuando... mi miedo. El miedo, sí, güey. Pues sí, y cuando lo vi de cerca no era una vaca. Era una persona. Ahorita escucho chiflidos. Ay, no manches. ¿Qué fue eso? Pero si esto es... ¿Están silbando? Bueno, eso tal vez puede ser la... Pero ¿hasta dónde está la casa? Porque allá no es allá. Es allá. Y allá está oscuro, completamente. No. Qué chido que te asuste. Espíritu Santo, es espíritu del cielo. Son los espíritus. A ver, pero... Pues sí, no, y... Si grita y la vaca, te antes, pone una patada. ¿y cómo se escuchaba? ¿Y cómo se escucha el ruido de ti, gritos? Aquí es muy seguido. Aquí, por acá, más que todo. Todo eso. Porque Está supuestamente, gritando. supuestamente en el cántaro que le llaman ahí mataron a una señora. Oye, La- ¿y vieron lo que había atrás? ¿Sí lo viste? ¿Sí lo vieron? ahí. No estaba viendo para atrás, ¿qué era? No manches. No, deja eso, ya no hay Y nada. esta casa cuando nosotros vinimos a vivir ya estaba en construcción, la verdad no sabemos de quién era. La casa ya estaba construida. Sí, aquí ya estaba construido entonces. Ya estaba construida esa casa. Solo Mala había idea aquí. comprar una casa así. Había otra aquí, pero esta la derrumbamos. Igual que estaba ahí, nosotros lo hicimos, pero Se derrumbó. esta ya estaba. La casa ya estaba. Ujú. Esa ya estaba con nosotros y venimos aquí. ¿Viste? Cerraron la puerta. Lo que queda de la puerta. Lo que queda. No, cerraron la puerta, eso no. Estoy corriendo. Llévame con mi mamá. A ver. No, yo no voy, ¿qué? Anda bien. Uy, tira. Grabando, anda bien. Se está meneando esto. Está meneando esto. Y solo es esa hoja. Y solo es esa rama. Solo es esa rama. No, mami. Vámonos de aquí, güey. Vámonos. Yo me voy ahí. No, yo no quiero estar aquí. A ver, pasó algo, güey. Pasó algo con... No, es que yo siento un... ¿Cómo se le llama? Un escalofrío. No, un enigma. ¿Cómo se le llama eso? Un... Uy. No, pero qué raro que estén haciendo tantos ruidos y... Ah, están alumbrando. Bueno, ya están alumbrando. Pero no creo que ellos que estén hasta allá.
Porque la rama, ¿viste cómo se estaba viniendo la rama? Solo ella. Solo era una. Fue mala idea venir aquí. Yo Eso no está. dije que viniera. Esta rama estaba viniendo, solo esa rama y estas no, estaban así como están ahorita. Pero esa sí se estaba viniendo. Y están tirando cositas, o sea que de acá arriba cae. Ay, ahorita me golpeé yo la cabeza. O sea, porque de allá arriba no creo que estén cayendo. Igual Y ni aire igual hay. Y la puerta se venió y no hay aire. Igual este árbol tiene... Vos andan. Andan alumbrando. ¿Qué pasó allá? Mira. Anda gente bien. Sí, eso estoy viendo yo que hay gente allá, no se ve nada. No Allá, se ve nada, allá pero se ya alumbró. se ve un poco. Allá otra vez. Allá otra vez. Allá está, ¿ve? Pero como que está palpitando. Como que nos quiere avisar algo. Algo. Como que nos vayamos. Hizo como 2 apagones. ¿verdad? Sí. Yo me quiero sacar de duda. Vas a ir a ver. Vamos a ver. Yo quiero ver allá Pero adentro. ¿por qué se cerró? Pero es que, ay, güey. No, pero que solo los hombres vayan. Va, anda, David. Dijeron hombre. Ay, yo porque. David, vaya. Agárrenme, me dijo que lo mato. No, en serio, pero ¿por qué van a ir todos? Pues si tal vez tal vez hay algo, tal vez hay algo ahí. Que vaya el de la cámara. Agarra. Que vaya el de la cámara, digo. Vaya pues. Vaya pues, porque tiene que ir a Tiene que ir. Eso es trampa, yo voy a chillar. Ay, pues yo me tengo que ir a enfocar. Uy, no. Le va a traer el lazo. Los pasos muy bien. Peleando ya, mira. No, aquí no hay nada. Pero sí, vamos a enfocar bien. No hay nada. Mucha, pero ya me dio miedo estar aquí. Siento como algo pesado. ¿No sienten ustedes pesado su cuerpo? Sí me bañé. No, neta que no hay nada. Ay, no, qué miedo. ¿Por qué iba a entrar a jugar? Ah, no. No, porque aquí ya vieron ese. Cerraron eso. A mí se me hace que aquí pasan cosas que no tienen que pasar. Vámonos. Vamos a que la hacemos sola, hacemos la sola. Ni sé por qué entré. Pero me dio miedo. Pero a mí no se me pasa, aparte de eso. Ya me voy con usted. Y solo era una. Solo era una. No, de veras que sí se estaba muriendo. Tienen carita de miedo. Oye, yo me puse el boxer al revés, digo, que no me asuste. Uy, Óigaselo. Supuestamente. tenía previsto eso. No, yo Entonces, No, pues. y aparte también lo del grito que yo estaban ya gritando. yo ya sabía, le dije no vayamos allá porque me asustan. ¿Quién Porque fue el yo necio? cuando vivía aquí. ¿Quién fue el necio? Yo. Cuando vivía aquí. Como siempre. Como ya estaba en la cocina, ella quitaba, no sé, cuando me daba hambre, a veces pasaba. así. Uy, y el otro se desapareció. Ah, ya sabe. Ay, estoy... Ya rato está No me ahí. asustes, güey. Como te entró un espíritu. Pues sí, entonces, A mí me sí entró el asustaba bastante. espíritu. Espíritu. Pero viste que sí tiraron ¿Cómo cosas. se dice? Nos tiraron cosas. Sí. Fíjate que a veces cuando nos le tiran cosas no es como que váyanse de aquí, ¿verdad? Porque nosotros varias veces también nos hicieron Ahorita nos así. vamos, solo terminamos. Espérense, terminamos el video, aguántenla. Cuando no quieren que estemos aquí, pues quizás. No sé. Entonces, ¿qué si nos vamos? No, yo digo que sí. A las Lo 12. mejor. A las 12 va. Sí. No, a las Va. 12. No. Sí, apenas son como las Yo 10 y que- ya están asustando. Las 11 son. Así. Vaya, Sí. acá van a ser las 2. Ya casi las 12. Esperemos a que sean las 12 y nos vamos. Esperemos, le vamos. O esperemos Sí, que sean sí, la sí, 1 ya porque a la era 1 es donde empiezan más, ¿verdad? Y si empeora más, A veces cuenta que cuando lugares donde pasan así, riachuelo, le llaman más, ahí asusto. porque Yo vi no tu sé- sombra allá en aquel poste, o sea, la mano. Así se hizo, ve. No sé por qué. No va, se ve pero la sombra. donde hay lugares así, ríos pequeños, y riachuelos, todos nacimientos, asusta. Sí. supuestamente en cada río se baña la llorona. Sí, y antes como se escuchaban golpes de palangana así, pero como de metal, ahí en el río. Ajá, donde lavaba ropa mi abuelita. va ahí. Y es increíble que estando cerca de la Sí, carretera como sí suena, asusta. Tronaba. Nosotros Pero nunca la viste. No, nunca la vi. Donde sí vimos una, nosotros ahí atrás, ¿no? Vimos una mujer de blanco también, porque teníamos una casita ahí hecha con madera, todo con mi hermano, y eran como a las 11 de la noche tal vez, Es la hora de ella. ajá, vaya, nosotros estábamos ahí Es la porque hora de ella. nos habían regañado esa vez, estábamos solitos allá,
y que empezó a pasar una sombra así, ve como caminando una persona cuando pasó una sombra así. Nosotros dijimos, y pensamos que iba de largo, ¿va? Y cabal se escuchó que rechinó el cerco, así, como cuando alguien se monta en el cerco. Y dije, mira, un ladrón va a entrar aquí. Miremos quién es, va, nos echamos una sábana encima y todo el rollo. Y cuando vimos, cuando teníamos enfrente era una mujer de blanco, y dije, agarrémoslo. Nos íbamos a tirar encima y después de que nos desmayamos los dos al instante. O a la cara. Y cuando, ajá, nosotros llenos de valor porque éramos dos, la vamos a agarrar. Uy. No, hoy sí, vámonos. Ya, bueno, amigos, vamos a terminar este video. Como dijo alguien, pa' mí, güey. No, entonces vamos a terminar este video. Y nos vemos. Ya, no, vámonos. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós, amigos. Adiós, bendiciones. Vámonos.